nna shakram mayu hku re. Masum ya shani hta pastor meeting hpe marai langai ya tim, marai hkawng ya tim, masum re tim, ga program lai n lu sha nga yang gaw, hpawng nga hku re. Anhte staff hpawng gaw, pastor meeting gaw, ndai bat gaw, drama du wa sai gaw, ngu na hpawng ga, tim, drama gaw, sara naw nga ten hta, sara matut nna zang jan ya ri. Sara bai kan wa ten hta, sara ma matut noi na re majaw gaw, dai hku jang naw di ga, nga na, ya, dai ni ndai shata, hta mung, shaning nnan shata naw rai nga, rai na, mungga bai karan kajan ang ai hta, anhte sit shang ai, hkrung ai mungga, n-gun gaw la na lam hpe gaw, Karai jaw ai mungdan ngu na, a hku de sit shang ga, ngu na tsun di lu re. Ndai January shata gaw, Karai Kasang a chyeju hte Wunpawng amyu sha ni mungkan ga ntsa, kadai mi hpa, mi npu di nmu rai na, nga pra taw hkrum nga ai hkying ten hta, 48 ning January shata praw 10 ya shani kaw na, Kachin State ngu ai, Jinghpaw mungdaw, mungdan, ndai de seng ai lam hpe tai taw la ya ai shata mung naw rai nga ai ngu hpe myit dum ai. Langai a hte na bat gaw, ndai Jalaha hku na, ndai nawku jawng kaw e, anhte Jinghpaw mungdaw byin tai wa labau kadun hpe anhte myit n-gun la saga ai. Bai nna, Ikebukuro ngu ai ji koi yup nga ai myu kaw gaw, ndai shana hkying 10 jan jan rai hkra, dai gaw program lamang chyawm galaw de hpe sa yu rai na, anhte gaw myu gaw stage show dai ngut jang hte wa, dai htawm e ram ram wu di di rai na, hkrang lahkawng galaw lu ai lam hpe mungdan lu hku rai sai. Rai gaw, ndai ga baw hpe myit yu ai shaloi, 2015, 16 ning kaw na, anhte a mahta ga baw mung, Mahte 6:33, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai, ngu gaw dai ning na tim re ai. Shaloi, nawku hpung ngu ai, anhte Tentu-shaw kaw na, Pakka Church, well established church de anhte sa wa lahkam hkawng ning kabyin lam, sum ning lam hta shang wa ga hku rai sai. Shaloi, nawku hpung kaw na grai n shamying ai ten kaw na, nawku hpung ngu shamying wa ai, shatawng shada lam ni mahkra hte, shi a ning hte ning na step dai nga, ning hte ning na step nga hta, kade mi shakut, gara hku mi tsap, gara hku mi salat kade pru hkra, galaw na mi rai timung, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam yang gaw, kaga hte gaw sawn kade mi wa ga rai nga ai. Sam ga hku gaw lila nga ai rai nga ai. Jinghpaw ga hku gaw kaman nga ai rai nga ai. Japan ga hku gaw nga wa sai gaw, maru, maru. Ten wa nambat tsun nan dai, dai la na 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 dum dat ai ga le i, dai shai la ga, shut jang e. Ya, ndai, shi a mungdan hte shi dinghpring lam hpe shawng tam mu, ngu ai shaloi, kalang ta, Chyum laika kaw tsun ai hte maren, ai, dai nambat langai rai nga, nga, myit hkawng hte, pyi n tsun tim chye na gaw ngut ai ya gaw re. Rai timung, ndai shi a mungdan hte shi dinghpring lam shawng tam mu ngu ai dai, nung pawt htep kaw na, angwi sha lung wa ai, step, dai hku rai jang e, grau nna e, anhte shi de shi ngang kang ai lam hpe hkam la lu na re, ngu myit ai majaw, myit sumshi laman hta dai hpe chyawm myit ga, ngu re. Shaloi, anhte, Karai jaw ai mungdan, ngu ai, hpa hpe ngu ai i, ngu ai, yet ga npawt hta, January praw 10 ya shi lam hpe anhte chye na saga. Dai hta myit dam ai gaw bai yu ga yang, Karai Jaw mungdan gaw myit mung mung re ai, Wa mung mung re ai, Arunachal Pradesh mung re ai, Dawu mung re ai, Hong Kong mung re ai. Ya gaw, ndai Tsaban 21 shang wa hta mungdan 26-7 hta nga mat wa ai, dai ma hkra tinang a lagaw hkang hkang ai shara shagu hkra gaw tinang a mungdan rai wa sai. Mungdan rai wa sai. Dai majaw, ndai hte mungdan hkun jan de nga wa lu ai gaw, Myen mung kaw nang masat da ai shara lama mi n nga ai rai yang, nang hkawm sa shaloi nang madun na, na ID, identity card, kanang na madun na i? Ya gaw grau nna tsaw ai, mai namba nga dai pru wa ra ai. Mai namba ngu gaw mai ningchi nga wa rai i, awo mai nga wa rai i, ngu na tsawm sha sawn yu yang, mai namba nga wa ai re hka, nye a namba nga ga rai. Dai hte, 20 arai ada 19 dai gaw, ngai na mai namba mi mat mat na sai kun, ngu na tam ahkrawk yu hku rai nga, 49 jawn yang mai ai, nga na, 49 pru ai de hta jaw ma wa, 20 arai gaw kanang mi du na rai. Htaw ra, anhte hkuyak shaw de n du sha, 20 arai kaw na Buddha Station, bus stop nga ga langai mi du mat wa. Yak sai, lam hkawm yang gade na ni bai san yu, ngai chye ai Japan ga jaw tang re ai gaw, ma hkra ga kau ni. Yang gaw, san chyu kun nga, ni sumshi hkawm yang na ngai re, a dan nau na, hkying sum gaw htu wa, mali hta lung pat mi ngu na hku rai n jaw ngu na ai. Lam hkawm ai gaw langai bai san, san yang ai, anhte grai galu ai, dai hku na ban su da wa. Nang dai hku sa wa, o, hkying za la hkra de bai gaw, dai gaw, Oki Dori nang mu na re, dai gaw bus stand nga na re, dai hta jaw man wa le, hkuyak shaw du sai nga. Hpa ngai dai tsawm sha bai chye na la rai yang gaw, dai hte hkan nang mat wa rai gaw, hkrawn du nga, myit manga hte n-rai hkuyak shaw de du mat wa rai gaw, mai namba nga dai, mai namba dai, bai sa htuk la rai na. O, dai ni mahkra, machyoi hta htuk la n mai nga, na kat shaw yu mai nga, dai bai shaw yu, na hkuni tsun u mai nga, rai gaw, Myanmar hkuni dai bai rai wa. O, dai mungdan gaw hkyang nga hka, dai rai nga, hkyang nga. Ya nang kaw na, bai pru hkawm sa ai ga mungdan de, Myen mung de, nwa ang di mung ga mungdan de sa hkawm chyai na, nga ni mung shi de shi nga. Shaloi gaw, ndai kaw na mungdan a lengman mung madun ai, original mungdan a lengman mung madun ai. Ning majaw, mungdan mung gaw hkyang nga hka, dai hpe chye na. Ya, Yesu tsun ai, kaga mungdan hkan nkau mi gaw, aga shaman mat wa, rai na, n chye ga n chye mat, Lahu hkan nga ai ni gaw n chye mat, Hong Kong hkan nga ai ni gaw n chye, Taiwan law, Taiwan hkan nga ai ni gaw n chye mat. Dai gaw hpang de sawn saga i. Ya, shi mungdan shi dim ai shawng tam ai lam de seng nna, step langai gaw myit yu shaloi e, anhte zing sai na, mi le, o, mungdan gaw hkyang nga hka, dai hpe mu lu re. Dai majaw, Shawng Nnawn 83 kaji 4 gaw shi tsun ai, kaning nga ta? Shanhte gaw sa marit, amyu ni hta na shanhte hpe tsan kau gaw, Israela mying hpe htawm hpang de kadai mung n dum mu ga, nga na tsun ma ai. Shanhte prat tup na yak ai gaw, dai mungga dai hpe hti jang chye na sai. Dai majaw, mungdan n lu ai amyu masha gaw gade mi kaji ai, ngu dai hpe chye na, aprat ahkying hku na myi man kaji ai hpe chye na, 48 ning hta e, May shata 14 kaw kun hte Israela gaw dai kaw na lawt ai re. Ya dai gaw, dinghta mungdan lam hpe chye na, shi mungdan hpe shawng tam nga mu, dinghpring ai lam hte shi mungdan shawng tam ngu ai hpe, kalang ta myit yu na, nau wa jam rai. Dai majaw, langai ngu na hta gaw, dinghta mungdan ahkyak ai lam, dai hpe shawng yu ga. Dinghta mungdan gaw, anhte mu lu ai lam re, mu lu ai boundary ni nga, nature mat ai ni nga, bai na hka panglai dai ni din da ai nga, din ai hta mi gaw, n din ai sha hku na, gara hku masat wa ai, Senkaku Island gara hku byin ai, nga ni, anhte nang gaw, telebi hkan, TV hkan, grai yu nga ga, shi laga hkan grai hti nga ga, dai loi, aw, ndai mu lu ai mungdan hte seng na pyi gaw, grai ahkyak ai lam rai nga hka, ngu dai hpe chye lu re. Dai mungdan gaw, nga ngwi nga pyaw ai hku na, nga lu na matu, nambat langai, nambat lahkawng, mungkan majan ni byin mat wa ai lam. Dai gaw, lam law law kaw na, asau manghkang, mungdan kaba langai mi, asau n yak na matu, dai lam langai rawng ai. Dai majaw, Myen mung hta, mungkan mungdan hta, mahkra, ngwipyaw lam simsa ai lam hpe, chyawm tam nga, akyu hpyi nga lam dai gaw, dinghta mungdan Karai Kasang jaw ai, dai hpe kabu gara hte, anhte chyeju shakawn nga lam re, npawt nhpawng dai gaw mu lu ai. Dai mu lu ai mungdan hta gaw, buga ndai hte masat da ai, lamu ga gaiwang ni hku na nga, nhprang rai ni nga, manu dan ai lam dai hpe bang da ya. Dai majaw, mungkan ga ai, Karai Kasang jaw da ya ai mungdan dai ahkyak ai lam hpe mu lu ai. Rai gaw, ya, wenyi maga hpe tsun ga, Karai Kasang a wenyi gaw ndai mu lu ai hkumhkrang kaw shang rawng nga ai. Karai Kasang a wenyi shang rawng ai ndai masha gaw manu dan ai. Dai wenyi shaw la ai hpang ndai masha gaw manu n dan mat sai. Robert Thornton tsun ai, masha si jang gaw hpa manu n dan sai, anga si mat jang gaw mabyi naw mai galaw ai, masha si jang lubyi n mai galaw ai. Dai majaw, ndai dinghta ga kaw sa nga taw nga ai hkum shan ni mahkra aga hkrai rai nga, aga. Adam ngu gaw la hpe tsun ai, shadu ai nkau mi. La hpe tsun ai n rai nga. Adam ngu gaw Adama ngu ai ga hpe tsun ai. Adama ngu ai Hebre ga, ga hpe tsun ai. Ewa ngu gaw num hpe tsun ai, shadu ai nkau mi. Num hpe tsun ai n rai nga. Ewa ngu gaw Adam a garep kaw na la, shi a shan kaw na shan, dai nga ga ai rai nga. Dai num la hpe tsun ai n rai. Dai majaw, shinggyim masha mung dinghta lamu ga rai nga ai. Ndai dinghta lamu ga gaw masha a kanu langai mi rai nga ai. Shinggyim masha a asak pra lam yawng hte hkrum lu na matu, lamu ga nsi ai si shadu ya lu ai. Dai majaw, motherland nga shing ai dai. Fatherland nga galoi n tsun ai. Motherland hte nga. Dai majaw, hkai n mai re, amyu shagu re kaw na hkawt, nungba shata gaw dai myit ai zawn nawn ai n gaw, dai hku n rai, mahkra ndai dinghta mungdan lam de seng nga, myit shachyaw ai rai hpan da, gade tsawm ai, nachying kaja ai nga. Npawt nhpang daw ba 1 kaji 31 gaw, nachying kaja ai nga. Dai majaw, Karai Kasang a mungkan hpan da, grai kaja, shinggyim myit laklak shang mat wa ai shaloi, dai gaw krin mat wa ai. Ndai dinghta ga tsawm htap ai lam hpe bai shapra na matu Karai Kasang gaw Yesu hpe dat ya. Yawhan 3:16 gaw, shi sha shingtai hpe jaw kau wa Karai Kasang mungkan ga hpe tsawra wa ai, nga. Dai majaw mungkan ga ngu gaw, masha lawm ai, masha lawm ai. Dai majaw masha hpe tsawra ai, masha hpe tsawra ai nga jang, lamu ga jaw da ya. Dai lamu ga hta tu ai, hkrung ai, hkawm ai hka shi yawng hte Dai hku na, galu kaba wa lam hta e. Ya lani dai dinghta ga hpe, denounce galaw ai dinghta ga hpe n chyu ai, dinghta ga hpe jahten kau ai, kaumi sharaw na dai hku na jahten ai lam anhte chye ai. Kaumi gaw htu sawk ai amyu myu hku na jahten ai lam dai chye ai. Nanhte dinghta ga manu dan ai lam dai, ni myu hten na re. Rai timung, Karai Kasang jaw nga ai kaning mi na asak gaw, 365 nhtoi rai nga. Dai ning 2016 gaw, 366 nga na nhten ngai zawn nawn ai. Hpa majaw, kaji rai shin yang gaw, 6 nyit hpe 4 hte sha mat wa jang e, achywi n ngam jang gaw, 26 rawng ai, nga, ning mi jan. 4 nyit 1 chying 1 yet 6, February la ma 29 nga ai dai. Dai ning gaw, 26 shani shangai wa, 4 nta lang pat de nga na. Dai ning nga ai, dai hku wa ai, ka rai sai. Anhte, dinghta ga hpe jahten ai gaw, Karai Kasang a mungga hpe jahten ai Satan a luksuk ni, ya hte na bat tsun ai, htam masum ngu na htam ni, dai hte rai mat wa nga ai maren, Karai Kasang a mungkan ga hpe jahten ai ya lani gaw, lang lang chyinghkrang pyi n mai di sha na zawn zawn, lusha pyi n wam sha na zawn zawn, dai hte hkra htum nawng gaw, ning nga hku rai nga, myi mung na coffee ni gaw, shapyawng dat jang yawng mapa rawng ai. Ndai ga na coffee hte mungkan na coffee ni gaw, pa langai mung n nga mai nga. Kaw jang ngai dai hpawt yung ai rai nga ai. Shawng e n dum ai. Gade naw bang tim hpyaw dat jang langai mung n nga, lu gaw ma hpa tun nna yawng shang mat. Yaw, coffee i jet ai ta, nga na zawn byin. Ndai. Dai majaw, shinggyim masha, ya kalang gaw, ra gaw n mai sha, ndai gaw n mai sha nga, dai gaw tsun ai hku rai nga. Ndai ahkyu mung hpe gara hku nga, moi de gaw n tsun gwi ma, hpa majaw, sut masa de seng ai re majaw, tsun jang manang wa, seng gaw hkra wa na tai majaw, kadai n wa n tsun. Myi mung kaw na tsi sara ni gaw, ra hta jan nna n sha ga, dai sha tsun ai, ram sai, na du wa na la na matu, dai sha tsun ai nga rai. N mai sha nga tsun ai chyang gaw, sara mi gaw bau byin sai nga rai nga. Dai hku na tsun jang, shanhte sharam la u ga, nga ga re ai da. Dai hpang hta shinggyim masha mung lamu ga, ndai lamu ga manu dan ai, dai shi a chye na na matu, Karai Kasang gaw masha hpe garai n shanhprat yang, lamu ga hpe shawng shalat da sai. Mahkra jin sai, nga jang hte, jahtum e masha hpe shalat ai. Gade tsawra ai, de, dinghta ga, mu mada ai, visible earth, visible nation, visible country with a boundary, dai hku rai nga ai. Dai manu dan ai lam hpe anhte chye na. Lahkawng ngu na gaw, myit masin mungdan, myit masin mungdan. Ndai myit masin mungdan gaw, n mu lu ai, n jum lu ai, invisible, but a sense of unity. Myit masin mungdan gaw n mu lu ai, rai tim, myit hkrum manglum ai a namta hpe hkam sha ai hku na, myit masin a mungdan gade kaba lam hpe chye na ai lam rai nga ai. Yesu Hkristu yu sa ai gaw, myit masin mungdan hpe gaw gap na matu yu sa ai rai nga ai. Ndai myit masin mungdan gaw, dai ni tsaban hkun lai na 21 chyu wa sai grau chye na wa ai. Scientific research hku na, ndai mu nu ni gaw, boundaryless country, dai hku tsun ai. Bai na, global village, dai hku tsun ai. Kaba taw yaw le, nga na kau mi bada dan ai. Kau mi gaw mungkan langai, mare langai, nga na bada dan ai. Dai majaw, mungdan kau mi gaw boundaryless de sa wa, dai hku na kagat shakut re lam, tsaban 21 hta law law byin wa lam re ai. Dai shaloi e, anhte myit masin mungkan dai gaw, Binding love, myen hku nga jang gaw, myit masin mungkan dai hpe gaw, မေတ္တာနိုင်ငံတော် nga ai. မေတ္တာနိုင်ငံတော်။ Myi hta na gaw, ပုထုဇဉ်လူသားများရဲ့ မှီတင်းနေထိုင်ရာနိုင်ငံတော်။ Ya ဒုတိယ yang gaw, မေတ္တာနိုင်ငံတော်။ Dai hpe, dai gaw boundaryless binding love ngu ai, masat da na shinggyim masha, masat ai hku n re sha, Karai Kasang a tsawra myit shingwang hte bawde da ai mungdan, dai hpe wenyi mungkan, wenyi mungdan ngu na shamying ai hku re ai. Dai gaw, tsawra ai myit kaw de da nga ai. Tsawra ai myit kawm mat wa sa i, nga jang, dai mungdan gaw hten mat wa lu nga ai. မေတ္တာခေါင်းပါး nga myen hku tsun ai i, Jinghpaw hku na gaw, မေတ္တာ ngu hpe tsawra myit ngu ai rai. Dai hpe laika ga hku tsun nga yang gaw, myit shawang sumri ngu ai rai. Dai myit shawang sumri dai kawm mat wa jang gaw, yawng hte gaw, ndai shawang myit mungkan dai kaw na, anhte hkrat sum mat wa lam rai nga ai. Yang gaw, ya, galai shai lu wan ai ten hta, ndai dinghta mungkan hte shai ai lam gaw, dinghta mungkan hte seng ai hpe shadawn da lam gaw, ndai 360 hpe mi tsun saga. Ndai မေတ္တာနိုင်ငံတော် ngu ai, tsawra myit, shawang myit masin mungkan, ndai gaw 365 hta jan ai. 65 hta jan ai. Nkau mi gaw 1500 kun, 2505 kun, 528 nga gaw tsun ai i. Dai hta jan ai hku rai nga. Nu na jan, shadawn dang hta jan, re lam kaba hku re ai. Dai myit masin mungkan. Ya ndai myit masin mungkan, dai hpe e, Yesu gaw sa gaw gap, sa gaw gap ai dai a majaw, shi gaw dinghta ga de n lu sa. Ndai myit masin mungkan dai gaw masha n nga gaw gaw gap ai gaw n rai, masha nga gaw gaw gap ai gaw n rai. Dai majaw, masha nga ai ndai Ju ndai hte Yesu hpe shangun dat ai. Ndai masha nga ai Ju hte shangun dat na, masha nga ai dinghta gaw Yesu gaw dai မေတ္တာနိုင်ငံတော် dai hpe sa gaw gap rai na, 33 ning asak hkrung, 3 ning mungga hkaw, hpa na kaji kaw na n hkaw ta, dai lam gaw ya hte na bat tsun sai majaw, n tsun sai. 30 rai jang e, tara shang ai majaw, 30 du hkra shakut nga. De shawng taw, mauhpa amu ni grai galaw ai, rai tim, canonization ngu ai, ndai ကျမ်းပြုသတ်မှတ် dai gaw n lawm ai. Dai, shanhte htung tara hku na, dai hku nga ai re majaw. Dai rai nna, anhte ndai tikpan prat, science age ngu ai, modern, post modernism ngu tsun ai, ခေတ်လွန်ကာလ, ndai gaw rai jang gaw, ndai myit masin mungkan dai grai lai na kaba mat wa lam nga nga ai. Grai lai na kaba mat wa ai shaloi e, Karai Kasang hte daw hkap mat wa lam rai nga ai. Hpa majaw, shinggyim masha shada sha kamhpa mat wa na, Karai Kasang n lawm tim mai ai. Karai Kasang naw ra ni, ngu ai ga san pru wa nga ai. Ga san pru wa. Dai majaw, Karai Kasang a, Yesu Hkristu a, tsawra myit shingwang, myit masin mungkan mungdan, shi a tara hte tarawng hte rai na nga, dai na Mister Heathrow tara hkaw a i, dai na hkum zawn ai. Israela amyu masha ni hpe freedom jaw, freedom re hpang tara n nga, dai tara n nga, tara kanu shi n lawm ai hpang na, bai yak ai gaw grau nna mayam prat de bai du ai lam langai mi byin ai nga ai, shi mungga tut ai langai mi masin i, dawlawt kaw na i. Israela gaw, ndai dai ni, Yesu Hkristu n lawm ai tsawra myit dai gaw mungkan hpe jahten nga ai. Dai ni tukpan paragu ni manu mana pawng la na, mau na zawn re, dinghku kanu n re kaw na ma mung shangai shangun, dai hku rai nga ai. Chyu n chyu ai mung, kaba wa shangawn. Dai kaw na bai pru wa ni gaw, mahkra masha ni gaw loi yawng, anum ni kaw na shangai ra gaw, la ni kaw shangai shangun re, shangai wa sa ya. Hpan pyun kasha ngam pru wa sa ya. Dai majaw, Karai daw ni a Karai daw rai mat wa sai. Dai majaw, dik pan prat hta e, shanhte a Karai Kasang n lawm ai myit ta nai ngan daw dai hpe shakut yu ai mungkan de du wa sai gaw rai sai. Du wa sai. Karai Kasang gaw masha n nga ai ju de Yesu hpe n shangun ai. Masha nga ai ju de Yesu hpe shangun ai. Yesu gaw yubak mara lu ai ni a jinghku rai nga ai. Yesu Hkristu gaw mara raw dat ai lam hte, ndai myit masin mungdan de hpe gawde nna, nanhte a lapran e ya mungdan du wa ra ai. The kingdom of God is coming. The kingdom of God is among you, within you. Dai hpe tsun ai shaloi, sumsing lamu mungdan ngu ai gaw, nanhte lapran e du ra ai, ya du nga sai. Maga mi sumsing lamu mungdan ngu ai gaw, Yesu shi hkum nan rai nga ai. Yawhan daw ba 1 kaji 14, dai Yesu shi mungga hkum, dai gaw shinggyim masha, lala mashan, masha asak sa hkrum nna sa nga lu sai. Mayang, sumsing lamu mungdan gaw nanhte lapran e rai nga ai. Nga, Yesu Hkristu shi kabu gara shiga hkaw mat, nambat langai na hkaw tsun ai. Mahte daw ba 4 tai mahkra hti yu shaloi, nambat langai law na hkaw mungga gaw mungdan du wa ra ai, nga ai. Dai majaw, mungdan du wa ra ai ngu gaw, Yesu du wa ra ai. Myit masin mungkan ngu gaw, Yesu hpe lu la ai myit masin mungkan. Dai majaw, shi hta Yesu n lawm yang, myit masin mungkan gara hku mung n mai de lu ai nga ai. Myit masin mungkan dai gaw, Yesu hte arau, gaja wa Yesu hte lu la ai scientist ni, Yesu hpe kamsham na kaba wa ai ni, dai hku. Tikpan paragu Einstein mi naw gaw, makam masham hpe ram ram, kam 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 kam, ridi ridi gade mat wa ai nga, dai hku. Darwin hte ndai seng ai hpe yu ai. Darwin mung grai chye ai, grai chye rai tim, Karai Kasang hpe n hkap la, Karai Kasang naw ra ni, ndai myi pyaw lai wa hkra Karai Kasang n lawm tim mai byin ai, dai hku she tsun ai. Tim jahtum e shi si wa yang, ndai hpan da lam hpe ngai mahkra n chye na nngai, dai hpang shi masa hti sai. Dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha hku na chye chyang ai lam, shinggyim masha hku na myit masin mungkan dai hpe gaw gap ai, dai gaw mungkan ga na mung masa, mungkan ga na tsi bwa ye, mungkan ga na nga mai lam law law hku na gaw gap ai, dai de gaw hpa shang nga na hten. Rai timung, makam masham kaw gaw Yesu n lawm ai hte gaw gap ai rai yang, dai gaw tengman ai myit masin mungkan, Yesu a mungkan dai hpe anhte n lu hpang ai lam rai na re. Yesu Hkristu gaw shi a hkum hpe mungdan du wa ra ai, nga tsun ai majaw, anhte nawku hpung hta kamsham nga ai yawng hte mung, n kamsham ai ni a lapran e du ai shaloi, Yesu tsun ai zawn, sumsing lamu ya du wa ra ai. Sumsing lamu gaw nanhte a lapran e rai nga ai, ngu na anhte tsun lu na ready rai ra ai. Masin mungkan. Mahte 16 kaji 18 hta, ndai lunghkrung ntsa e nye hpung hpe de da we ai, Yesu tsun. Petru hpe, Petru gaw myit manu mana ja, nlung zawn ja ai, shi gaw Petros ngu ai, Aramaic, Greek ga rai nga, nlung hte tsun, kade ja, shi myit masin, kade ja. N manaw yu yang, n kam ai ngu hkra nna n ja. Dai Yesu gaw, n mu lu ai kam ai dai gaw grau na kaja ai. Petru hpe sharin ai. Yesu gaw Petru hpe galoi mung akyu hpyi ya. Akyu hpyi ya hte maren jahtum ai gaw, dai daram ja ai myit masin rawng ai Petru gaw Yesu a grai mungga ap da. Ndai lunghkrung ntsa e, nga gaw Petru hpe tsun ai. Dai majaw ya, Roman Catholic sasana gaw, shawng na bishop gaw Petru re, nga na shi a doctrine na teaching gaw dai gaw tsun da. Shawng na bishop, shawng na anhte kaba ai wa gaw nambat langai gaw Petru re, nga dai gaw tsun da, labau hta anhte mu lu ai. Dai nlung ngu dai gaw Petru hpe tsun ai. Tsun mayu gaw, shinggyim myit rawng dat ai shaloi shi daram ja ai n nga. Rai tim, Yesu akyu hpyi ya shaloi, Karai Kasang Yesu hte rau hkrum ai shaloi, shi myit malai lu nna, ndai myit masin mungdan de seng ai lam mahkra hpe shi hpe gawp ai. Bai na, sumsing lamu mungdan de seng ai zaw shi hpe ap ai. Ya ndai, Father ni, jau ni, mama ni, cross nna gali ai. Dai Roma 16 kaji 13. Ngai hkawm sa wa ai jan hta mahkra sumsing lamu a zaw hpe gun hpai na, masha wenyi hpe chyinghka hpaw, gawn gawn tsang na hpe wenyi chyinghka hpaw rai na, yubak mara lu ai wa, shi nawku hpung de sa wa, garen mat ai lam n nga rai na matu, shi a mungga tara, dai hpe dai ni, mama ni, Father ni, Bishop ni, lang nga di nga lu re ai, lang nga di nga lu re ai. Dai majaw anhte, shi a mungdan dai gaw, anhte lahkawng wa na hta ya, myit masin mungdan dai tsun saga. Ndai myit masin mungdan dai gaw, gade hkyak ai ngu dai hpe, Mahte laika daw ba 7 kaji 21 gaw tsun da. Ya shingkying tsun na, sumsing lamu mungdan dai gaw du wa shaloi, nanhte hpe ngai n chye ngu na re. Kadai ni hpe sha chye ngu na rai ta? Ndai myi hte mu lu ai dinghta ga gaw asak hkrung nga ai hta, ndai rai n mu lu ai myit ta nai daw, myit masin, tsawra myit hte gaw gap ta ai myit masin mungkan, dai gaw Karai Kasang wa myit ra ai hku hkan ai ni hpe sha chye ai ngu na re. Kau mi gaw hpung amu law law gun sai, kau mi gaw nat kabai sai, na mying sang hte amu law law shen saga ai, kau mi Jubli 25 ni yang n ka na 40, 50, 75 du hkra, jan hkra pyi gun ai lawm chye ai, dai hte gun sai re, ngu na hpyi shawn na re ai. Rai tim, Karai Kasang gaw nanhte hpe ngai n chye ai, ngu na re. Dai n chye ai ngu na tsun hkrum na ni gaw, ndai myi hte mu lu ai mungkan kaw nga ai ten hta, ndai myit masin mungkan, tsawra myit masin mungkan, myit ta nai ngan taw, dai hpe, anhte gaw gap nna Yesu Hkristu hte rau sha asak hkrung ai, lachyen lahka n nga mahkra dai hta, anhte galu kaba sa wa, tengman ai, tara malang ai, rap ra ai, dai kaw na asak hkrung ai, dai hpe e, ndai myi hte mu lu nga ai, mungdan kaw nga nga ai ten hta, anhte gaw gap ai lam rai nga ai, ngu dai hpe, daw ba lahkawng kaw na, anhte myit masin mungkan, mungdan seng ai lam hpe sumru ai shaloi hte lawm ai ba re ai. Daw ba masum ngu na hta gaw, sumsing mungdan, ya gaw, dai ning na ga baw gaw, nta di wa du sai. Sumsing lamu mungdan, dai gaw, dingman, tengman dinghpring, dinghta kaw gaw 30, ndai 365, 66, ndai sumsing mungdan kaw gaw, htani htana nhtoi masat kau ai ngu n nga, nang laika 22, kashung mung n kashung, jan mung n ja, katsi mung n katsi, kahtet mung n kahtet, ram daw re nga ai shara rai nga ai. Dai gaw, sumsing mungdan ngu ai hpe, Zagapyi hku bai tsun ga a yang gaw, wenyi a mungdan. Ndai masum hpe yu shaloi, Karai Kasang jaw ai mungdan grai grai rai nga. Dinghta mungdan Karai Kasang jaw ai, myit masin mungdan Karai Kasang jaw ai, myit masin dan gaw kap ai. Myit masum ngu na sumsing mungdan, wenyi a wa shanung ai na mungdan Karai Kasang jaw ai. Nanhte masum na mungdan dai gaw, anhte ting ting i nga i, nga dai na prat hta. N nga ai, nga kau mi tsun. N nga. Kau mi gaw nga ai da. Dai baw lahkawng hpe kam. Nga ai hpe kam nna, tara hku mung mai lung ai, nga dai, dai de du wa. Nkau mi jang gaw, n nga ai nga tsun ai. N nga ai, nga mung n nga ai, gara hku du na n myit ra, dai hpe gaw atheist nga tsun ai. Hpyi me, wada nga tsun ai. Ya na nga gaw nga ai, tim gara hku mung mai du ai, nga yang gaw, pantheism, pluralism, ya dai ni mungkan chyum jawng hkan mung dai nga wa, dai nga wa. Ajing tawk tsun yung galai shai lam na wa jang, n mai byin jang e, na na kaja tsun, nye na kaja tsun nna, Yesu hpe n byin la tim sumsing mungdan du na shakut gaw, ya dai ni mungkan chyum jawng gaw, dai gaw du wa. Dai de wa chyoi hkrup sai ni gaw, ja gumhpraw hpe mung nta ga nga ten hta, Yesu hpe n chye tim ja gumhpraw lu jang rai sai, nga jang malawng mat wa. Hpung woi ni mung ja gumhpraw myit mang ai law mat wa. Dai theory kashawt jang dai hku byin. Chyum laika n hti ra nga de du wa. Chyum laika n jet ra nga de du wa. Dai majaw, Myen mung na chyum jawng, hkan e ya gaw, chyum laika n hti tim awng ai nga gaw, nbang ga ngu ai tsun shakut ai. N jet tim awng ai nga gaw, n na shut kau ga ngu ai tsun shakut ai. Atsawm ya san yu, 4 ning lung, chyum laika kalang bat hti shawt yu ga nga, kadai nau n shawt. Ya jawng muk lit n-gun hpai majaw, kata lam tsun wa ga rai sai. Gade tsang wa ra ngu. Tinang ni chyum laika n hti ra ngu kaw na, gara hku jawng ma ni sharin na, dai hku rai wa. Dai n hti ra nga kaw na, awng pru na hpung sha ni hti ga nga, gara hku tsun na. Dai majaw sumsing lamu mungdan mung grai hpa mat wa prat, rai mat wa. Anga amai, amyit amai, majoi re hku, manang myit na myit, manang galaw na galaw, tui yawng tui hpyawng, sam ga rai nga ai. Myen ga gaw mayawng chyaw cha, dai hku rai. Mayawng n rawng ai, dai sam ga rai. Myit npau gaw myit madung n nga ai. Gara de ang gara de, gara de ang gara de rai mat wa. Mahte 24 hpe n hti hkrup ai ga rai nga ai. Mahte gaw wa 24 gaw, dai hku byin na re ga, htaw gaw grau, ndai gaw grau, re ai gaw grau, htaw gaw Yesu tsawm tsawm nga nga na re, htaw gaw shing nga nga na re nga, dai yawng tsun da. Ndai hku re shaloi, dai ni sumsing lamu mungdan ngu ai, dai gaw, ndai, n nga ai ngu na tsun ai rai timung, Chyum laika hta concept hpe tsun da sai, ya, mu lu lam hpe tsun da sai, shi a concept, shi a hkap la lam, ndai shi a na, tinang a myit machyu ai, dai maga hku n re sha, selfless concept is the foundation of the kingdom of God, ngu tsun da. Dai majaw, Karai Kasang a mungdan gaw tinang hkum hpe kaman tai kau shakut ai lam re ai. Tinang hkum hpe lama ma byin hkra, something byin hkra rai na, galaw shakut ai lam rai jang gaw, ndai gaw hkrat sum minhpa rai nga ai. Dai majaw, dai ni ten hta, Hkristan nawku hpung tsaban hkun ngai shang wa shaloi, ra nawku hpung raw jaw, ndai nawku hpung raw jaw, ra hpung raw jaw, nanhte ming lai shat ni gaw anya, anhte n ming lai ni gaw grau pra, amyu shagu nga, jaw hkrai jaw dum wa, jaw hkrai jaw dum wa, rai ni nga, dai ni myit yu hpa, rai nga gaw re. Dai majaw ndai, Shakawn Kungdawn 145, kaji 12, dai hta gaw, Karai Kasang a mungdan, dai gaw, shi a mungdan hpe tsun kajai nga na shara rai nga ai. Dai mi na, langai hte lahkawng, myi hte mu lu ai nang kabye nga ai mungdan hte, tinang a mungdan kanang rai tim, dai shara ma, myit masin mungkan hku na nga taw nga ai ndai ten ma, dai lahkawng gaw gaw, Karai Kasang a mungdan hpe tsun kajai nga na shara re ai. Da, shakawn kungdawn 145, kaji 12 gaw. Bai na, sasana bungli hpe madun dan na, shi a mungdan hpe madun dan na, ndai mungdan lahkawng gaw re ai. Shi sasana bungli hpe galaw na shara re ai. Shaloi, anhte KCBC nawku hpung hku na mung, Myen mungdan mu lu ai mungdan, Japan mungdan mu lu ai mungdan hte, kaga mungdan kaw mi htawt nga ai na wa nga ang rai tim, mu lu ai mungdan dai langai hte, myi hte garai n mu lu ai, anhte a wenyi mungdan, tsawra ai myit shingwang, myit masin mungdan, ndai pra mungdan hte ndai mungdan, mu lu mungdan hte myit masin mungdan, ndai lahkawng gaw naw pra taw nga ai hte yang hta, Karai Kasang a mungdan hpe tsun kajai nga na lam hte, ndai sasana bungli hpe galaw nga na lam re ai. Hte dai gaw n lu tsun kajai, dai gaw n lu galaw kau dat sai nga yang gaw, ndai sumsing lamu mungdan, wenyi mungdan hta anhte madun na lam n nga ai, madun na lam n nga ai. Dai majaw ndai Shakawn Kungdawn 145 kaji 13 gaw gaw, ndai langai hte lahkawng, mu lu ai mungdan hte myit masin mungdan dai kaw na, mungdan n grin timung, da, ndai sumsing lamu mungdan masum ngu na ndai mungdan ndai gaw grin nga ai lam, dai hpe Chyum laika tsun da nga ai. Ya anhte hkinjawng ga nga yang, dai ya garai n mu lu timung, ndai mungdan lahkawng kaw naw nga nga ai ten hta, hkawng ngu gaw mu lu mungdan hte myit masin mungdan, hku na pra taw nga ten hta, shakut galaw ai magam bungli kabu gara shiga mahkra hte, a asi akyu hpe hta hkam la na matu, ndai sumsing mungdan, dai gaw grin nga lam hpe hkam la lam re, nga na dai gaw tsun da. Dai majaw, ndai grin nga sumsing lamu mungdan de, shawng dinghpring ai hte shi mungdan hpe shawng tam mu, nga nga ai. Ndai hpe shawng tam na matu gaw, ndai, myit tsun ai, mu lu ai mungdan hte myit masin mungdan kaw nga nga ai hta, shi a kabu gara shiga magam dai hta, dang lu ai maga hku na, tinang a ang ai bungli hta shang kau n-gun hpai u, nga ga rai nga ai. Bai na kabu gara shiga hpe hkaw tsun u, nga ga rai nga ai. Dai gaw, shi mungdan hte shi dinghpring lam hpe shawng tam mu, ngu ai gaw, nang manang wa hpe hkaw ai tsun ai lu ai ten nga na re. N lu hkaw n lu tsun ai ten hta, anhte galaw ai myit masin, ningsam, tsun dat ai ga hkaw, anhte a fellowship, anhte kanawn ai, anhte mazum ai, hkra na, n ga lang gaw, shi de hkrum yang gaw, Yesu hte kyu hpyi la zawn ngu ai, rai na, Yesu hte hkrum ai zawn ngu ai, Chyum laika hte hti dat jang gaw, Karai Kasang hte rau ga shaga zawn ngu ai, Chyum laika n hti jang gaw, myit hta n rung n rang gaw byin ai zawn nga ai, nga, lang e hkrum jang gaw, grau na masin shadut nga wa ai, nga yang gaw, grau na sin bai dip ai zawn nga ai, wenyi gaw mahkra chye na, mahkra chye na. Dai majaw, ndai mungdan myi hte naw nga ai hte, wenyi hkum hkrang nga taw ai, ndai laman aten hta, anhte yawng hte hpe kabu gara shiga shabyin na, yawng hte hpe kabu gara shiga magam hta galaw ai gun ai hpai lam rai hku na, myit daw myit hten ai wa kabu lu na, yubak lu ai wa kabu lu na, ndai hku na, kyin dut hkrum ai wa n kyin dut na, jam jau hkrum ai wa lawt na, myi n mu wa myi mu wa na, n chye n chyang wa chye chyang na, n dum n hprang ai wa dum hprang na, yup su sun nga wa myi hpaw na, myi hpaw wa dum hprang na, dum hprang ai wa rawt dung na, rawt dung ai wa hkawm na, hkawm wa kagat na, gat wa gumhtawn na, shaloi gaw, ndai lam lahkawng gaw anhte kup tsup ai rai yang, shi mungdan e dinghpring ai lam hpe shawng tam ai lam rai sai. Ndai shingra lahkawng hta n kup tsup nga jang, shawng galaw ai lam hta hkrat sum ai lam rai na re. Shi mungdan de shi a dinghpring ai lam hpe anhte shawng tam ga, dai shaloi, dai nlang nanhte hpe gasat jaw na marin dai, nga ai mungga hte maren, anhte yawng hte Karai Kasang a mungdan hte shi dinghpring ai lam hpe shawng tam ga law, ngu na mungga hpe n dim dat nngai rai. Dai mungga chyawm myit sumru nga nu wa ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ga law. Amen. Mungga hpe shayan ai, anhte sa hpe chyeju dum hpe, anhte hta anhte shawng hpe,